trabajando detrás del alambrado. Les recordamos colaborar en poner los autos en la zona de estacionamiento que están debidamente señalados, poner los autos de punta, no a lo largo, para tratar de dar la mayor capacidad de estacionamiento a la gente con sus autos y con sus vehículos. Otra disposición que ha venido a la Secretaría Nacional, ayer ya se estuvo haciendo una recorrida por los campamentos.